jiex mingh daaih dongh naaic hnangv. Weic haaix diuc? Mv baac yietc nyungc kuv fienx, Tin-Hungh buatc mbuo nyungc-nyungc mbuo jiex nyei, nyungc-nyungc mbuo buangh nyei, maiv nyungc jiex ninh zinh ndaangc. Maiv nyungc jiex ninh zinh ndaangc weic zuqc Tin-Hungh, mbuo tin-dorngh Diex, mbuo loz-haaix mienh gorngv, lungh yaac buatc, ndau yaac buatc. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo zungv gorngv nor, bun mbuo sienx nyei mienh mbuo zuqc gauh hiuv duqv gauh nanv jienv gorngv lungh yaac Tin-Hungh, ndau yaac Tin-Hungh. Ninh buatc mbuo siouc nyei. Gorngv Tin Deic Douh 50 zaang 20 yiemc wuov ninh gorngv, meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Naaiv dongh nqa'haav ninh gorx mbuo taux naaiv zoux gorngv, ga'sie tov zuiz fai tov guangc zuiz, ninh gorngv, mbuo zoux nyei naaic, Tin-Hungh dorh hoic nyei, mv baac Tin-Hungh dorh longx nyei za'eix. Tin-Hungh maaih domh za'eix bun mbuo. Mbuo buangh nyei naaic, mbuo buangh jienv yiem jienv norm ziangh hoc naaic, Yosepv ninh daaih mv guaix, ninh daaih mingh jienv Tin-Hungh nyei za'eix gan jienv mingh, gan jienv mingh, detour jienv taux dorngx. Yosepv nyei, ninh nyei zingh ginx bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longc ninh njoux ziex waanc mienh. Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mingh I^yipv Deic-Bung, bun ninh gorx mbuo hnangv nor zoux, maaic ninh. Liemh mv daan gorngv maaic ninh hnangv, se gorngv ninh mv zuqc bieqc loh, box mbeix tengx wuov dauh, wuov deix i dauh loz-mienh box mbeix, wuov deix, wuov dauh wuov bouh a'ngunc diuv nyei dauh yaac mv haih mbuox Faalo. Faalo yaac mv haih bouh ninh faaux. Mbuo mouz dauh mienh nyei maengc maaih nyungc Tin-Hungh oix dorh mingh taux. Mbuo buangh jienv ziangh hoc naaiv haiz kouv dingc. Mbuo buangh jienv hoc haiz nzauh dingc. Mbuo buangh jienv hoc naaic haiz maiv lamh dorngx. Tin-Hungh gorngv, bungx hnyouv maah! Wuov deix sai-gorx caux ninh bieqc nzangv, mbuo zuqc hnyouv naaic gamh nziex. Bungx hnyouv maah! Yie 30 hnyangx jiex daaih, yie mbuo ganh dangh mv zeiz yiem naaiv mbu'ziex mi'aqv. Se gorngv ei fu zanc siouc mbuo hmuangv doic nor, mv ziouc yie duqv naaic zeiz mv baac gorngv mbuo ganh duqv. 30 hnyangx jiex daaih, yie mbuo corc doqc jienv high school nyei, ong-zeiv mbuo, ninh mbuo lorz biauv yiem wuov Sacramento. Lorz biauv Sacramento nor, wuov domh mienh hinh mbuo, domh mienh hinh mbuo, daaih hinh mbuo, daaih hiuv nyei. Tengx jienv ong-zeiv mbuo mingh lorz, lorz duqv norm daaih, liuz nqa'haav yaac caux North Ten wuov, Waanc Luangh, Waanc Luangh, ninh wuov yaac mbuox North Ten, ninh mbuo, ninh mbuox ninh, O, Ten aac, yie mbuo lorz duqv norm biauv nor. North Ten gorngv, O, mbuo duqv yiem norm dorngx, norm dorngx naaic ga'sie mv yaauc aqv. Janx nyei mbuo naaic mv yaauc. Nqa'haav aengx mingh lorz duqv norm, Sacramento, aengx lorz duqv norm daaih. Janx yaac zoux cunv gorx. Janx daaih gorngv waac zanc daaih hemx nyei maa mbuo, yaac mv duqv. Nqa'haav aengx mingh lorz duqv norm, yaac benx ninh mbuo nyei biauv yaac mv ndongc haaix yaauc. Nqa'haav gorngv mingh lorz duqv norm nor, wuov nzunc naaiv, domh nauc hinh mbuo i hmuangv, caux jienv ong-zeiv mbuo i hmuangv mingh lorz aqv. Nqa'haav ninh mbuo daaih bieqc cie. Liuz domh mienh hinh nyei buoz-ndoqv aengx maan jienv wuov, domh nauc hinh nyei buoz-ndoqv maan jienv wuov domh mienh hinh nqaapv gaengh. O, muangx ninh gorngv daaih gengh, yaac siem deix wuov dauh yaac aengx jopv. Gengh liuz ong-zeiv mbuo ninh mbuo, mbuo mienh gorngv jamv fingx aqv. Jamv fingx nyei, wuov nzunc ninh mbuo mv mingh aqv. Liuz ninh mbuo daaih, se ong-kaeqv ninh wuov zoux ninh fungx pizza nor, ninh buatc norm Columbia naaic cingx daaih korv-janx liuz, nqa'haav se zoux sou daaih wuov qualify norm. Mbuo buangh nyei ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo guaix Tin-Hungh hungh hec gorngv, Tin-Hungh meih zuqc hnyouv bun Janx hemx yie mbuo, yie mbuo lorz biauv. Tin-Hungh meih zuqc hnyouv zoux, mbuo hungh hec guaix gorngv Tin-Hungh. Mv baac mbuo ganh nzunc baav Tin-Hungh za'eix bun mbuo mv zuqc mingh naaic, mv horpc zuqc mingh naaic. Yie mbuo laengz zingh nyei weic zuqc yie mbuo nduov hlo daaih yaac nduov Tin-Hungh nduov ceix fuqv bun yie mbuo yiem naaiv Merced yaac lorz duqv gong daaih bun yie mbuo ganh nduov cuotv norm norqc lauz, norm norqc lauz hlo nyei zoux gorngv yie mbuo daaih cuotv norm norqc lauz. Ninh mbuo jangx gorngv naaic ninh mbuo nest wuov, nqa'haav nor cuotv norm, cuotv norm, cuotv norm nzengc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh za'eix. Tin-Hungh nyei domh za'eix bun Yosepv, mv zeiz gorngv baac baac hoic ninh. Ninh domh za'eix bun wuov dauh mingh taux wuov. Mv daan gorngv naaic hnangv, Tin-Hungh yaac caux ninh yiem. Tin-Hungh caux Yosepv dongh yiem. Mbuo buangh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zeiz gorngv yangh jauv-ndoqc. Mbuo buangh nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv dongh mbuo zuqc zungx jienv mbuo ganh daamv, longc mbuo ganh banh zeic. Mienh zoux bun mbuo, mv zeiz gorngv yie maaih hnoi yie njaaux ninh. Mienh zoux bun mbuo, fungx bun Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv nor Tin-Hungh gorngv, qaqv win naaic nyei gong. Mbuo loz-haaix mienh gorngv, meih caux haaix dauh mv horpc meih daux gaux. Haaix dauh daux gaux nyungc, daux gaux naaic bun mbuo koiv mbuo nyei hnyouv. Daux gaux bun mbuo buatc ganh nyungc. Daux gaux bun mbuo zipv ganh nyungc, zieqv duqv ganh nyungc. Wuov nzunc nor gauh hungh hec deix. Hungh hec bun mbuo se gorngv mienh zoux cunv, mbuo zoux cunv, mienh zoux naaiv zoux naaic, mv zeiz gorngv mbuo siang-zeix daaih nyei. Maiv Giduc yiem mbuo hnyouv nyei. Mbuo naaic dorngx mv zeiz Giduc nyei mienh. Tin-Hungh ninh caux Yosepv dongh yiem. Bun cing naaiv 39 zaang 20 caux 22 yiemc, 23 yiemc, ninh gorngv, Tin-Hungh caux ninh yiem, bun Yosepv goux yietc zungv yiem loh nyei zuiz-mienh. Leiz nqa'haav goux jienv, goux loh jien maiv zuqc nzauh weic zuqc Ziouv caux Yosepv yiem. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv tengx ninh zoux duqv longx. Mbuo mangc gaax, ninh zuqc hoic nyei, mbuo buatc kuaaiv fangx nyei. Mv zuqc naaiv, Tin-Hungh bun ninh buatc, yie buatc meih nyei, Ziouv buatc nyei, ninh dongh za'eix. Mv zuqc naaiv, ninh dongh yiem. Yosepv bieqc loh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv naaic mv zeiz ninh dorngc. Mienh zoux jaav zengx hnangv. Mienh zoux jaav zengx bun norm ziangh hoc ninh corc yiem gu'nyuoz zungv zoux hlo nyei. Wuov deix zuiz-mienh haaix dauh yaac taaih ninh. Bun cing gorngv ninh zoux nyei, mv gunv yiem haaix norm dorngx, Tin-Hungh oix dorh, Tin-Hungh oix ceix fuqv yietc zungv nyei. Nzunc baav maaih deix mbuo gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv naaic yiem lengc jeiv dorngx, mv zeiz. Tin-Hungh oix ceix fuqv naaic, meih yiem haaix norm dorngx ninh oix ceix fuqv, ninh yaac ceix fuqv nyei. Bun cing mbuo gorngv, hei, mbuo gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, dongh naaic aqv. Mv zuqc gorngv zuqc yiem leiz-baaix dorngh, mv zeiz gorngv zuqc yiem haaix norm, ninh oix ceix fuqv, ninh oix dorh mbuo haaix norm dorngx yaac dorh duqv. Mbuo buangh zuqc nyei, mbuo mv dungx dorh mv deix waac daaih dorh mbuo njoux nor wuom-kuotv. Tin-Hungh daaih guangc yie mi'aqv. Tin-Hungh mv zuqc aengx, mbuo mv zuqc aengx สัมภาษณ์ nzunc aqv. Zoux haaix nyungc naaic maaih deix mbuo membership la'haaix สัมภาษณ์ nzunc, สัมภาษณ์. Mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo benx ninh nyei fu'jueiv mi'aqv. Dongh mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc, hungh hec ceng Tin-Hungh nyei. Dongh mbuo naanh nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc ceng Tin-Hungh. Bun cing gorngv mbuo dingc nyei, gorngv taux hmuangx nyei dorngx, yie mbuo mv baac buangh jiex hmuangx nyei dorngx. Yie mbuo dongh mbuo yiem COVID ziangh hoc wuov, COVID ziangh hoc naaic mbuo zuqc yiem biauv zoux gong. Ninh gorngv work from home nor, ninh mbuo office la'haaix nor, ninh mbuo yaac mv haih wuov bun mienh mingh za'heix ninh mbuo COVID baengc jiex doic la'haaix nor. Yie mbuo buangh zuqc naaiv gengh benx nyungc, benx nyungc zingh ginx. Norm ziangh hoc naaiv weic zuqc haaix zanc naaic meih email jienv yiem nor, m'sieqv dorn ninh mbuo nyei wuov email wuov, setv bieqc phone mingh, gling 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 daaih janx email daaih nor, maaih douc norm m'sieqv dorn buangh zuqc kouv nyei. Buangh zuqc kouv nyei weic zuqc naaiv benx hoic mbuo m'nqorngv-famv. Hoic mbuo m'nqorngv-famv yaac gorngv anxiety yaac mv zeiz anxiety, zoux daaih bun mbuo hnamv nyei jauv benx hnamv doqc, hnamv ciouv. Nor, m'sieqv dorn caux yie, ninh gorngv mbuox yie daaih liuz, dengh jienv i hlaax lengh zuqc buo hlaax, muonz-muonz gueic jienv daux gaux, muonz-muonz tov Tin-Hungh nyei qaqv, muonz-muonz tov Tin-Hungh dorh yie mbuo yiem norm hmuangx nyei qangx cuotv daaih. Weic zuqc mbuo gorngv hungh hec norm ziangh hoc mbuo guaix Tin-Hungh guaix duqv nyei, mv baac naaic mv zeiz mbuo guaix nyei qangx. Tin-Hungh oix dorh mbuo, dorh mbuo buangh liuz mv nzunc naaiv hnangv Yosepv nor, benx nyungc-nyungc zingh ginx. Mbuo mouz dauh, mouz dauh mbuo buangh camv deix zoqc deix, hniev deix heng deix, mbuo daaih buangh nyei, mbuo buangh naaic. Gengh ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mingh morz nor, janx daaih bun ภาษา ndie yietc nyungc hnangv. Weic zuqc hungh hec bun ninh mbuo, bun ภาษา ndie meih bun liuz daaih ziangx meih njormh mi'aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv, nqa'haav i hlaax lengh zuqc buo hlaax, nqa'haav hnangv jaax zorqv ndutv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo muangx nyei qangx, Tin-Hungh caux Yosepv dongh yiem. Tin-Hungh yaac caux yie mbuo hmuangv doic dongh yiem, bun yie mbuo haih jiex yiem kang. Mv daan gorngv Tin-Hungh caux wuov Yosepv dongh yiem, mv baac Yosepv yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Da'faam wuov, 2C wuov, ninh sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo sienx wuonv Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix mbu'ziex nzunc, mbuo daaih zoux leiz-baaix ndongc haaix maac, mbuo bun fongc horc ndongc haaix camv, fai mbuo tengx mienh ndongc haaix. Mbuo sienx wuonv Tin-Hungh naaic yiem dongh mbuo zuqc seix nyei, yiem zien, yiem dongh mbuo zuqc kouv nyei norm ziangh hoc mbuo zorqv mbuo sienx fim cuotv daaih. Zorqv mbuo sienx fim cuotv daaih, Ziouv Tin-Hungh aac, nangh daaih yie gan meih. Ziouv, ninh sienx wuonv Tin-Hungh weic haaix diuc? Yiem jauv mbuo gorngv wuov, Mbo^ti^faa nyei auv zorqv zoux jaax-zengx daaih gorngv ninh oix ndongc haaix yaac oix Yosepv caux ninh bueix. Ninh gorngv, Yie fungc haih zoux waaic sic ndongc naaic hlo, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Ninh sienx wuonv Tin-Hungh. Ninh sienx wuonv, ninh gorngv, se gorngv mbuo mienh naaiv da'faanh mbuo haih taux mbuoqc gorngv mbuo mv oix zoux dorngc Tin-Hungh funx daaih nor, mbuo hnangv jaax gorngv yangh duqv zuqc jauv aqv. Maaih deix naaic mv zeiz gorngv mbuo mv oix nduov zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo gunv za'heix mienh hiuv, za'heix mienh noic duqv buatc, noic duqv hiuv, mbuo da'faanh haih noic duqv, yie mv oix zoux dorngc Tin-Hungh. Yosepv maaih nyungc fiem-fingx weic haaix diuc? Ninh, Tin-Hungh caux ninh dongh yiem. Norm ziangh hoc aeqv, ninh sienx wuonv Tin-Hungh. Haaix dauh gamh nziex Tin-Hungh, haaix dauh taaih Tin-Hungh, bun cing ninh nyei sienx fim gengh lengc jeiv nyei. Mbuo loc haiz mienh gox gorngv zorqv banh zeic naaic zeiv. Mienh mangc maiv faaux mueic, meih zorqv banh zeic maah! Mienh gorngv joux, mbuo zorqv nyungc mbuo seix zaangc zorqv banh zeic naaic, mbuo zorqv daaih saaix jiex. Mienh zoux naaic meih zorqv banh zeic saaix. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zorqv banh zeic nyei oc. Mbuo zorqv mbuo nyei banh zeic, sienx fim nyei banh zeic daaih cuotv daaih. Mbuo mv zeiz saaix jiex ndaangc. Mbuo zorqv mienh gorngv haaix nyungc daaih nor mangc mv faaux mueic, mbuo zorqv mbuo nyei yiem lamz nyei jauv daaih bun mbuo gorngv daaih nyei, gaav daaih nyei, guenx haiz nyei waac naaic mv zien. Ninh mbuo gorngv hnangv nor daaih, mbuo yiem lamz mbuo zoux daaih doix-dekc ninh mbuo douc nyei waac naaic mv zien, weic zuqc mbuo mv oix ninh mbuo nyei waac dorh mbuo bieqc norm kuotv, kuotv bieqc jienv naaic aengx hmuangx aqv. Mbuo daaih mv yuangv ninh mbuo dorh deix waac daaih bun mbuo bieqc norm kuotv, mbuo daaih yiem ga'nyiec, horpc zuqc zoux nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyungc. Zuqc mienh hoic, Ziouv buatc nyei. O, setv mueiz aqv, gorngv taux Ziouv ceix fuqv. Mbuo haaix nyungc zuangx, mbuo yaac maaih siou. Zeiz nyei aqv. Mbuo zuangx yaac maaih haih siou. Weic haaix diuc? Yosepv ninh buangh deix ziex nyungc naaic, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc mbenc hnyouv mi'aqv. Jaa-ndaangc mbenc hnyouv weic zuqc hnangv haaix nor? Nduov ndaangc Tin-Hungh bouh Yosepv benx yietc dauh zungx, yietc dauh governor, ninh zungv bun ninh hnyouv goux Mbo^ti^faa nyei jaa-dingh, gunv wuov deix loz nyei mienh, liuc leiz ziex nyungc zoux hnyouv zingx nyei jauv, ninh zungv pass the test nyei aqv. Ninh jaa-ndaangc mbenc, jaa-ndaangc mbenc Yosepv nyei hnyouv, jaa-ndaangc mbenc ninh goux zoux yietc dauh zoux hlo nyei mienh. Tin-Hungh zungv mbenc ziangx mi'aqv. Mbuo se gorngv Tin-Hungh haih dorh mbuo mingh taux, bouh mbuo faaux weic mbenc ziangx mbuo hnyouv oc. Mbenc ziangx mbuo hnyouv, ninh dorh mbuo jiex naaic hnangv ndau Yosemite wuov, cenv guangc nzengc, yietc hnyangx lengh. Ga'naaiv gorngv yietc diuh leih naaiv, se liuz mbuo hiuv nyei, mbuo i diuh leih naaiv nqa'haav ninh mbuo block diuh daaih longc yietc diuh leih lungh ndorm mingh zoux gong naaic gengh cie zaeqv gorngv fungc aqv. Ninh cenv mbuo, cenv taux ga'ndiev dongh wuov ninh mbuo nyei nie wuov deix mingh, nqa'haav ninh mbuo aengx longc gorngv-taaix daaih aengx mangc gaax, aengx ziux, oix zuqc hnangv nor zoux aengx gauh wuonv. Liuz ninh mbuo zuqc aengx dinh deix. Wuov buo ninh mbuo aengx bun mienh yangh jienv gaax, ninh mbuo, Tin-Hungh dorh deix ziangh hoc zorc mbuo, weic zuqc ninh oix bouh mbuo faaux. Jangx mbuo gorngv sipv haav bi naaiv, 13 ปี 13 ปี naaic, ninh nyei ziangh hoc gauh kouv jiex wuov deix 15 ปี. 15 hnyangx naaic ninh mbuo baaux nzung daaih gorngv taux ninh mbuo leih deic-bung hnangv. Mv deix 13 hnyangx naaiv ninh zuqc aav lamh zuqc daic, zuqc maaic, zuqc bieqc loh. Ninh nyei ziangh hoc gauh nangv, mv baac ninh siouc gauh kouv. Mv baac setv mueiz ninh duqv bouh faaux. Mbuo jangx ninh mbuo dorh nzung guanh baaux wuov diuh nzung. Mbuo se nie, Tin-Hungh se nanv nie zaangc. Mbuo beqv gauh lorqc. Ei yie nyei hnyouv nor, diuh Yosemite naaic yie zungv a'hnoi ziangx nyei, zoih ninh mbuo zoih ndongc haaix lauh maiv. Wuov zanc naaiv yie caux dauh dorn yie mbuo gorngv jienv, ninh mbuo an paaiv sai naaiv gorngv extreme delay naaiv gorngv hnangv nor hnoi nor, nqa'haav lauh deix nor tiuv hnoi nor, dauh dorn, Dad, they changed the date. Dad, they changed the date. Ninh mbuo tiuv nyei, ninh mbuo gorngv taux wuov norm hnoi ninh mbuo ziangx aqv. Ih zanc zoux gorn ninh mbuo dangh an aqv. Wuov zanc ninh mbuo jiez gorn, horqc dorngh ga'jang guon nyei ziangh hoc wuov ziangx wuov, ninh mbuo jiez gorn mi'aqv. Ngaaih zanc naaiv horqc dorngh zungv aengx guon nzunc aqv. Bun mbuo jangx taux Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc mv maaih nyungc-nyungc yuonh, mv maaih nyungc-nyungc baengh baengh nyei. Ninh bun mbuo hiuv duqv mbuo mbenc Tin-Hungh, ninh se daaih maaih norm dorngx dorh duqv mbuo. Ninh jaa-ndaangc mbenc hnyouv cingx daaih haih dorh duqv mingh taux dorngx. Se gorngv wuov dauh ninh mbuo nyei gorx mbuo mv maaic ninh nor, ninh haaix nor ninh duqv taux I^yipv, bieqc dauh Bo^ti^faa nyei biauv, Bo^ti^faa nyei biauv, aengx haih benx nyei dauh zungx. Ninh dorh taux dorngx. Wuov deix saeng-eix mienh ziouc dorh Yosepv mingh I^yipv Deic-Bung aqv. Tin-Hungh nyei za'eix maaih gorn maaih dueiv. Se gorngv mbuo ndorm jauv mbuo cuotv mingh nor, mbuo mv haih taux aqv. Ih jangx zuqc wuov zanc sie loh nor, mbuo naaiv mbuo mv maaih, mbuo maaih la'batv nyei lorqc, mbuo haaix dauh yaac maaih cie dorngx hemx nor, duqv dorngx fatv deix nor. Sie loh nor, yie haiz jiex wuov zanc mienh nor, ninh mbuo ga'jaav taux deic-bung daaih, hoqc bieqc la'batv, hoqc bieqc la'batv. Maaih deix yie haiz maaih deix ninh mbuo gorngv bieqc zuqc la'batv aqv, cuotv nziouv mingh. Bieqc la'batv aqv, cuotv nziouv mingh. Maaih deix yaac daaih ziangh daaih bieqc loh, janx mv dingh nor, ninh daaih mv dingh. Mbuo fih hnangv nyei. Mbuo Giduc mienh, mbuo bieqc jienv norm la'batv aqv, mbuo mv dungx mbuo naaiv haiz ga'sie haiz mv kuh zueiz yietc deix deix ei ngaengc gorngv fungc aqv. Gengh se yaac mv maaih AC ni. Gengh se mienh mbiouh mbiouh njorqc njorqc nyei, camv gorx ga'sie haiz mv duqv nziex dangh. Fai hnangv naaiv fai yie cuotv, meih mv diuh jauv meih mv gaengh taux dorngx meih cuotv maah. Se gorngv Yosepv ninh ndorm jauv norm jung, ninh cuotv mingh, Tin-Hungh mv duqv ninh nyei za'eix, duqv zoux ziangx ninh za'eix bun ninh benx yietc dauh zungx liuc leiz njoux ziex waanc mienh, weic zuqc ninh maaih domh ngorc. Tin-Hungh dorh mbuo mingh taux dorngx. Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Mbuo gorngv maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, aav, gengh kungx gorngv laengz ngaengc waac, laengz ngaengc waac, mv haiz duqv nyungc. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh ninh mv dorh deic ninh ganh. Tin-Hungh ninh mv dorh deic nzunc yietc nyungc ninh nyei juoc setv naaic ninh mv haih gorngv-baeqc. Mbuo nor mbuo oix nyei lorqc, mv baac maaih deix mbuo oix nyei mv benx ninh za'eix naaic, mbuo gorngv ninh gorngv-baeqc weic zuqc mbuo nyei za'eix mv zeiz ninh za'eix. Mbuo oix haaix nyungc naaic mbuo oix dingc aqv. Hnangv beiv taux dauh dorn, ninh oix gorngv haaix nyungc naaic mv baac mbuo mangc naaic mv zeiz. Mbuo oix ganh nyungc. Se gorngv mbuo dorh, mbuo benx domh mienh, bieqc hnyouv taux fu'jueiv nor, mv zuqc naaiv gauh hungh hec, hungh hec bieqc hnyouv deix Tin-Hungh caux mbuo. Tin-Hungh caux mbuo. Maiv gunv mienh mangc mv faaux mueic, mv baac mbuo zoux mbuo nyei buonc, Tin-Hungh ganh bouh mbuo faaux weic. Mv zuqc naaiv longx jiex. Tin-Hungh bouh mbuo faaux weic. Ninh gorngv, Yie oix bun meih goux yie nyei dingc. Baeqc fingx yaac oix zuqc mbuoqc meih, muangx meih nyei waac. Wuov norm ziangh hoc aqv, ninh zuqc mienh muangx mienh nyei waac zeiv. Ninh bieqc loh nyei ziangh hoc fai ninh yiem Mbo^ti^faa nyei jaa-dorngx naaic, corc ninh daaih zuqc muangx wuov deix ndaangc. Mv zuqc naaiv, mienh zuqc muangx ninh aqv. Maaih ziex nzang mienh buatc Yosepv. Ninh nyei muoz-doic buatc ninh benx ga'naaiv-mbeix. Maaih yiemc ninh gorngv, wuov dauh ga'naaiv-mbeix taux loh, mbuo dorh ninh mingh haiz guangc aqv. Maaih deix mienh buatc mbuo ganh nyungc, Wuov deix saeng-eix mienh buatc ninh benx huox, maaiz aqv. Yie dorh mingh maaiz daaih maaic aqv. Yie maaiz mbuo deix muoz-doic, yie maaiz dauh youz daaih nzuih mingh maaic bun ga'jaaix deix, maaic huox benx business. Mbo^ti^faa nyei auv buatc ninh hnyouv benx dauh nouh gauv, benx dauh nouh. Meih daaih caux yie mbuo jaa-dingh naaiv, meih zuqc ei yie mbuo, yie gorngv nyei mbuo zuqc muangx yie. Deix naaic, wuov deix baamh mienh buatc ninh, Tin-Hungh buatc ninh benx dauh sienx wuonv nyei Giduc mienh, sienx wuonv nyei fu'jueiv naamh nyouz. Tin-Hungh buatc ninh benx I^yipv nyei zungx, I^yipv nyei zungx. Tin-Hungh bouh faaux, mv maaih haaix dauh haih bouh duqv njiec, haih bungx, haih ciev duqv njiec. When God elevates, it's not a mistake. Tin-Hungh bouh faaux, mv maaih haaix dauh ciev duqv njiec. Mbuo mienh naaiv mangc beih, Tin-Hungh mangc hnyouv. Mbuo mienh naaiv buatc banh zeic, mangc banh zeic, Tin-Hungh mangc mbuo cing-nzengc nyei eix. Tin-Hungh mangc, mbuo mienh naaiv mangc jiex daaih nyei jauv, Tin-Hungh mangc hoz hingv. Mbuo mienh naaiv mangc gaax ninh mv haih haaix nyungc, Tin-Hungh aeqv, oix ceix dongh mbuo haih nyei, ceix jienv faaux. Mbuo ga'naaiv ziangh hoc nor mbuo guangc njiec, Tin-Hungh buatc meih ga'naaiv nor yie ken meih faaux. Mbuo nyei hnyouv mbuo oix zuqc dorh mv deix daaih hoqc guinh, hoqc muonz jienv. Gorngv, aav, yie gox naaiv, Tin-Hungh hnangv naaiv haih bouh yie faaux zoux, faaux weic aqv. Mbuo mv maaih dauh dauh duqv faaux weic. Mbuo faaux weic se weic zuqc bun mbuo hinc gorngv mbuo Tin-Hungh nyei fu'jueiv, ninh bun ninh nyei Dorn daic weic mbuo zuiz, mbuo se maaiz gengh, zuqc maaiz jaaix nyei, maaih jaax-zinh nyei, mv zuqc bun mienh saic yie dongh nyungc weic. Bun cing gorngv mbuo longc haic mienh gorngv mbuo zuqc dorh mbuo ganh. Maaih deix mbuo Giduc mienh naaic mbuo mv haih dorh mbuo ganh. Dorh mbuo ganh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mingh haaix mbuo buix jienv Ging-Sou nor, dorh mbuo ganh naaic dongh mbuo hoqc daaih nyei, mbuo seix yietc hnoi seix deix. Mienh buatc, ov, m'dauh nor, ninh gengh mbuo zuangv Giduc nyei. Ov, m'dauh nor gengh mbuo mv zuqc mingh cuotv, mv baac mbuo buatc cuotv yiem naaic nyei. Mbuo oix zuqc dorh mbuo ganh. Se gorngv zeiz hnangv nor nor, mbuo bun mienh dorh mbuo benx toi daaih, yov deix yiem hnangv nor naaic, mbuo haiz maiv lamh dorngx kaux weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv. Yietc nyungc naaic mbuo wuov naaic hnangv deix nyei, mv baac mbuo nyei buoz-ndoqv zunc naaic, ndongc meih lorz duqv haaix dauh buoz-ndoqv zunc hnangv meih nyei. Maaih haaix nyungc ninh mbuo gorngv, zorqv meih buoz-ndoqv zunc daaih seix meih gaax. Bun cing Tin-Hungh zeix meih benx yietc dauh lengc jeiv nyei, Tin-Hungh zeix meih benx yietc dauh ganh nyungc nyei, mv maaih zorc, mv maaih wuov pioux haaix dauh, weic zuqc meih yietc dauh hnangv. Mbuo haaix zanc buangh zuqc naanc zingh fai siemv zingh nor, mbuo naaic gaax, nyei maengc fu ndongc naaic ni, buatc haaix dauh yaac kuh yiem kuh nyanc, haaix dauh yaac buatc baengh orn nyei, mbuo mv dungx gorngv naaic. Mbuo mv oix dorh mbuo ganh bieqc norm wuom-kuotv. Ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh bun mbuo haiz. Ninh mbuo maaih ninh mbuo zingh ginx. Ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo ni, COVID jiex daaih mv maaih qangx gorngv. Ih hnoi doix jienv Yosepv buangh nyei, yiem hmuangx nyei qangx, yie mbuo i hmuangv duqv buangh nyei, yiem COVID nyei qangx, 45 hnyangx, mbuo mouz dauh buangh nyei, mouz dauh hniev deix, heng deix, nzauh deix, ndaauv deix, norm ziangh hoc mbuo gunv bungx hnyouv, jangx jienv buo joux waac, buo nyungc eix leiz nduoh joux waac, zuqc mienh hoic. Ziouv buatc nyei, Ziouv ceix fuqv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc mv deix nor, mbuo mv dungx qiex jiez, mv dungx guaix Tin-Hungh, weic zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, Tin-Hungh ganh bun faaux weic. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, meih gengh benx yietc dauh kaux duqv wuonv nyei biei mbaengx. Mv gunv yie mbuo dorn zinh nziouv hmuangx, yie mbuo dorngc jienv meih yiem ziex nzunc, yie mbuo buangh nyei ziex nyungc, mv baac yie mbuo hiuv duqv setv mueiz yie mbuo haih kaux duqv meih. Setv mueiz Ziouv yaac meih haih bun yie mbuo hiuv duqv meih mv guangc yie mbuo. Meih mv leih yie mbuo, yie mbuo laengz zingh ih hnoi yie mbuo duqv hoqc taux Yosepv nyei maengc nyei zingh ginx. Tov Ziouv ganh bun mv deix waac, mv deix zingh ginx bun yie mbuo jangx taux haaix zanc yie mbuo zuqc nduov naaiv buangh naaiv baamh gen seix zaangc, nduov seix yie mbuo nyei jauv, seix yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo yaac haih tengx jienv yie mbuo dongh sienx fim, bun yie mbuo haih nqaeqv duqv, mv dungx dorh yie mbuo ganh bieqc norm wuom-kuotv daaih hoic yie mbuo ganh mv duqv zipv Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo oix ei Ziouv nyei eix wuov oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh tov Ziouv meih ganh ceix fuqv bun yietc dauh yietc zungv yie mbuo ih hnoi daaih nyei mienh, bun ninh mbuo zipv deix waac. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv ceix fuqv bun meih zungv oc.